Сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пӗрремӗш хут пӗрремӗш класа республикӑра 15 пине яхӑн ача шкула ҫӳреме пуҫларӗ. Суйлав ҫывхарать. Суйлав комиссийӗ бюллетеньсем пичетлеме пуҫланӑ. Мускав ҫыранне кӗртмӗҫ. Кунта юсав пуҫланать. Унӑн пӗрремӗш тапхӑрне ҫитес ҫула хак пама пулӗ. Паян Раҫҫейре Пӗлӳ кунӗ. Пирӗн республикӑра ҫеҫ 200 пине яхӑн студент тата шкул ачи парта хушшине ларчӗ. 15 пине яхӑн шӑпӑрланшӑн пӗрремӗш хут шкул шӑнкӑравӗ янӑрарӗ. Капӑр тумсем, пысӑк чечек ҫыххисем, хӑнасемпе ашшӗ-амӑшӗ, уйрӑмах пӗрремӗш классемшӗн пӗлӳ кунӗ савӑнӑҫлӑ та, ҫав вӑхӑтрах пӑлхануллӑ уяв. Текех вӗсем ача садне ҫӳрекенсем мар, халӗ вӗсем шкул ачисем. Тӑваттӑмӗш гимназире тӑватӑ пӗрремӗш класс кашнинче вӑтӑршар ытла ача. Пӗрремӗш шӑнкӑрав сасси вӗсен асӗнче нумайлӑхах юлӗ. Ҫуллахи ӑшӑ кунсем вӗҫленчӗҫ пулин те гимназистсем кулянмаҫҫӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ вӗсемшӗн кӑсӑклӑ уроксем, ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем, юратнӑ юлташӗсемпе вӗрентекенсем. Республика Пуҫлӑхӗ Пӗлӳ кунне аслӑ шкулсенче вӗренекенсемпе пӗрле уявларӗ. Михаил Игнатьев Шупашкарти Чӑваш патшалӑх тата педагогика университечӗсене кӑҫал вӗренме кӗнӗ студентсене саламларӗ. Пӗлӳ уҫҫипе студентсен символла билетне алла илсен студентсемшӗн ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫланать. Кунти йӗркепе кӑҫал вӗренме кӗнӗ 2000 ытла ҫамрӑк тупа тӑвать. Тавтапуҫ пирӗн университет студенчӗсене тата чӑваш ҫамрӑкӗсене хаклантарса пынӑшӑн. Андрей Юрьевич, эсир университетшӑн чунтан тӑрӑшатӑр. Эсир пултаруллӑ та пуҫаруллӑ ертсе пынипе университет пысӑк ҫитӗнӳсем тӑвать. Эпир вара Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн пӗрремӗш курс студенчӗсем хамӑрӑн ӑс-хакалпа туллин усӑ курма, мал ӗмӗтлӗ студентсем пулма шантаратпӑр. Ырӑ та хавхалантаруллӑ сӑмахсене йышӑнса пӗтерсен студентсем хӑйсен ӗмӗчӗсем пурнӑҫланччӑр тесе тӗрлӗ тӗслӗ хӑмпӑсене пӗлӗтелле вӗҫтерсе ячӗҫ. Вӗсенчен чылайӑшӗн килӗштернӗ профессие алла илме пултарни ӗмӗт пурнӑҫланнипе танах. Журналистика ӗҫӗ маншӑн вӑл ман ӗмӗт. Чӑннипех те интереслӗ. Кашни кун тӗрлӗ ҫынсене курма, тӗрлӗ ҫынсемпе калаҫма, тӗрлӗ хыпарсем пӗлме. Тӗллевсем ман. Малашлӑхӗнче фотокорреспондент пулма. Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗ те студентсен пысӑк йышне хӑй тавра пуҫтарнӑ. Пӗрремӗш курса 1215 ҫынна вӗренме йышӑннӑ. Аслӑ шкул ертӳҫисем ҫултан-ҫул институт никӗсне пуянлатса пынине палӑртрӗҫ. Студентсем вара кунта пултарулӑха та ӑнтӑлантарма май пуррине кӑтартса пачӗҫ. Пулас учительсене ку ӗҫре кирлӗ пулатех. Мана кунта вӗренме питӗ килӗшет. Паянхи куна илсессӗн чӑваш чӗлхи вӑл ҫав тери аталанса пырать, ҫавӑнпа та вӑл пурне те кирлӗ тесе шутлатӑп. Ҫавӑн пекех вӗренсе пӗтерсессӗн кашни студент шкула каятех тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн паянхи куна илсессӗн шкулта ачасене вӗрентмешкӗн учительсем питӗ кирлӗ. Паян студентсемпе шкул ачисемшӗн ҫеҫ мар, вӗрентекенсемшӗн те пысӑк уяв. Вӗренӳ тытӑмӗнче пысӑк ҫитӗнӳ тунӑ преподавательсене Михаил Игнатьев Хисеп хучӗсемпе чысларӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Дарина Игнатьева, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов, Игорь Зверев. Совет Союзӗн Геройӗ Александр Кочетов ячӗллӗ кадет шкулӗнче вӗренекенсем Пӗлӳ кунӗнче пысӑк парнене тивӗҫрӗҫ. Чылай ҫул каяллах ӑсталанӑ бюста ӑнсӑртран тупнӑ. Халӗ вӑл пӗлӳ ҫуртӗнче вырӑн тупӗ. Чӑваш Енре кадетсен юхӑмӗ анлӑлансах пырать. Хальхи вӑхӑтра республика корпусӗнче 88 кадет класӗ тата тӑватӑ кадет шкулӗ. Вӗсенче 3000 ытла ача пӗлӳ пухать. Ачасен ӑс-хакӑлне ҫирӗплетесси, вӗсене тӑван ҫӗршыва, ӗҫе, аслӑ ӑрури ҫынсене хисеплеме вӗрентесси тӗп вырӑнта кунта. Физкультурӑпа спорт, ҫарпа патриотизм урокӗсем те ытти предметсемпе тан. Кочетов бюстне Владимир Нагорнов скульптор 1980-мӗш ҫулсенчех тунӑ. Кайран ӑна Александр Кочетов ҫуралнӑ Улатӑр тӑрӑхне илсе каясшӑн пулнӑ. Бюст историйӗ пирки уҫӑмлатса калани ҫук. Халӗ вӑл кадет шкулӗнче хӑйӗн тивӗҫлӗ вырӑнне тупрӗ. Ӑна Чӑваш Енри ФСБ ветеранӗсем ачасене савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура пачӗҫ. Ҫамрӑк ӑрӑва пысӑк ҫитӗнӳсем тума ӑнӑҫу сунчӗҫ. Ҫамрӑклах дисциплинӑна, йӗркене хӑнӑхса ӳсекен ачасем камран тӗслӗх илмеллине пӗлеҫҫӗ. Республика кӑларӑмӗ валли Елизавета Зайцева, Татьяна Филатова, Сергей Адушкин. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Патшалӑх Канашне янӑ ҫырӑвӗнче олимпиада тата конкурс ҫӗнтерӳҫисене хатӗрлекен вӗрентекенсене хавхалантармалли пирки каланӑччӗ. Пӗлӳ кунӗ умӗн ҫакӑн пирки калакан хушӑва алӑ пуснӑ. Паян республикӑри чылай шкул ҫӗнӗлле ӗҫлеме тӑрӑшать. Пултарулӑх конкурсӗсемпе олимпиадӑсем те чылай иртеҫҫӗ. Вӗсен ҫӗнтерӳҫисене премисемпе тата стипендисемпе хавхалантараҫҫӗ. Халӗ вара вӗсене вӗрентекен пултаруллӑ учительсем те преми илӗҫ. 2014, 2015-мӗш вӗренӳ ҫулталӑкӗнче Чӑваш Ен олимпиадӑсенче пысӑк кӑтартупа палӑрнӑ вунӑ регион йышне кӗнӗ. Пӗлтӗр республикӑри 42 шкул ачи Раҫҫейри тупӑшусенче мала тухнӑ. Халӗ вӗсене пулӑшнӑ 48 вӗрентекен 62 пин тенкӗрен пуҫласа 250 пин тенкӗ илӗ. Вӑл шутра професси олимпиадисенче ҫӗнтернӗ ачасене вӗрентекен педагогсемпе мастерсем те пур. Предприятисем тупӑшлӑ ӗҫлени бюджета та пуянлатать, халӑхӑн пурнӑҫ шайне ҫӳллӗрех шая ҫӗклет, палӑртрӗ Михаил Игнатьев ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Шӑмӑршӑ районӗнче пулнӑ май. Укҫа-тенкӗ илӗртмелли проектсем пуҫарасси пирки калаҫрӗҫ кунта. Малтанах Михаил Игнатьев Ремис предприятие ҫитсе курчӗ. Кунта тимӗр-бетон конструкцисем тӑваҫҫӗ. Хальлӗхе 12 тӗрлӗ тавар. Вӗсемпе ҫулсем тата кӗперсем тунӑ чухне усӑ кураҫҫӗ. Производство базине икӗ ҫул каялла тунӑ. Ӑна тӗпрен юсаса ҫӗнетнӗ, техника паркне пуянлатнӑ. Предприятин тӗп директорӗ Минахайдяр Юсупов пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫулталӑкне организаци пӗр миллиард та 600 пин тенкӗлӗх ӗҫсем туса ирттерет. Кӑҫал кӑна патшалӑхпа 160 ытла миллион тенкӗлӗх ултӑ контракт алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Ҫакӑн пек пысӑк предприяти Шӑмӑршӑра пулни вырӑнти бюджетшӑн пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Хальлӗхе кунта хӑш-пӗр тавара ют ҫӗршывран кӳрсе килеҫҫӗ. Михаил Игнатьев тӗпчевҫӗсемпе, технологсемпе ӗҫлеме сӗнчӗ, вӗсене хамӑр патри таварсемпе ылмаштармалла. Ял хуҫалӑх, бюджет, ҫурт-йӗр ыйтӑвӗсене республика Пуҫлӑхӗ район ертӳҫисемпе ирттернӗ тӗлпулу вӑхӑтӗнче хускатрӗ. Калаҫу ҫавӑн пекех инвестици проекчӗсене ӳстересси тавра пулчӗ. Администраци пуҫлӑхӗ Владимир Денисов районта сакӑр проект пурнӑҫа кӗнине пӗлтерчӗ. Ҫавна май кунта ҫитес вӑхӑтра 40 ытла ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. Ҫӗнӗ проектсем хатӗрленӗ пур предпринимательсем кӑҫал 2017-мӗш, 2018-мӗш ҫулсенче хӑйсен бизнес-плансене пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ, ҫамрӑксем валли ӗҫ вырӑн туса параҫҫӗ. Пирӗн тӗп тӗллев Шӑмӑршӑ администраципе пӗрле, ытти пултаруллӑ предпринимательсемпе пӗрле малалла ҫак ӗҫсене туса йӗркелесе тата лайӑх шая ҫӗклемелле, хамӑр енчен, патшалӑх енчен укҫа-тенкӗ уйӑрса пулӑшса парассине те ҫӳллӗ шая ҫӗклемелле тесе каласшӑн. Иртнӗ ҫур ҫула пӗтӗмлетнӗ май Шӑмӑршӑ район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Владимир Денисов ял хуҫалӑх тытӑмӗ ҫирӗп аталанса пынине палӑртрӗ. Патшалӑх енчен кӑҫал 22 миллион ҫурӑлӑх пулӑшу кӳнӗ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан ку 17% ытларах. Районӑн акакан ҫӗр лаптӑкӗ 19 пин те 300 гектар йышӑнать. Тыр-пула вырса пӗтернӗ. Муниципалитетӑн ял хуҫалӑх валли уйӑрнӑ усӑ курман ҫӗрсем пачах ҫук. Социаллӑ ыйтусене татса парассине те районта пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Инвалидсемпе ветерансене, нумай ачаллӑ ҫемьесене социаллӑ пулӑшу парассине пысӑк шайра йӗркелесе пыраҫҫӗ. Апла пулин те ҫитменлӗхсем ҫук мар, коммуналлӑ пулӑшушӑн халӑх 900 ытла пин тенкӗлӗх парӑма кӗрсе кайнӑ. Михаил Игнатьев ку ыйтӑва ҫитес вӑхӑтра татса пама хушрӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Адушкин. Пӗрлехи сасӑлав кунӗ ҫывхарать. Суйлав комиссийӗ бюллетеньсене пичетлеме пуҫланӑ. Вӗсене суйлав участокӗсене ҫитес эрнере валеҫме пуҫлаҫҫӗ. Тӗп суйлав комиссийӗн саккасӗпе килӗшӳллӗн типографире Раҫҫей Патшалӑх Думин суйлавӗн бюллетенӗсене пичетлесе пӗтернӗ. Патшалӑх Канашӗн суйлавӗн докуменчӗсене хатӗрлесе ҫитермен-ха. Специалистсем кашни хута тӗплӗн тӗрӗслеҫҫӗ, хӳтӗлев паллисене ҫыпӑҫтараҫҫӗ. Кашни листовка тӗсӗпе те, калӑпӑшӗпе те уйрӑлса тӑрать. Вӗсене пичетленине типографире, полицире тата тӗп суйлав комиссийӗнче ӗҫлекенсем сӑнаса тӑраҫҫӗ. Атӑлӑн Шупашкар чиккинчи Мускав ҫыранне тӗпрен юсама палӑртнӑ. Ҫавӑнпа та ҫитес вӑхӑтра кунта ҫынсене тата транспорта кӗме чарӗҫ. 20 ҫул хушшинче ҫак ҫыран пачах улшӑнман. Ҫӗнӗ архитектура объекчӗсем лартмаҫҫӗ кунта. Чи пӗлтерӗшли ҫырана хӳтӗлемелле. Апла пулин те хӑтлӑ та илемлӗ лапамсем пулаҫҫех. Пурӑнмалли кил-ҫурт хуҫалӑхӗпе хӑтлӑх кӗртекен управлени директорӗ Олег Белов каланӑ тӑрӑх, ӗҫсен пӗрремӗш тапхӑрне пурнӑҫлама 136 миллион тенкӗ тӑкаклӗҫ. Пӗтӗмӗшле илсен пӗрремӗш тапхӑр вӑхӑтӗнче ултӑ километр ҫырантан 880 метрне хӑтлӑлатӗҫ. Тӑватӑ метр сарлакӑш тротуар, икӗ метр ҫурӑ велосипед ҫулӗ, пилӗк метр ҫурӑ машина ҫулӗ пулӗ. Кану вырӑнӗсем те сахал мар проектра. Спортпа культура, пляж лапамӗсем, апатлану лаптӑкӗсем пулӗҫ кунта. Ҫумӑр шывӗ тата канализаци пӑрӑхӗсем, ҫутӑ хунарӗсем вырнаҫтарӗҫ. Юсав валли укҫа-тенке туризма аталантарма пулӑшакан федераци программипе уйӑрнӑ. Хусан фирми йӗркеленӗ проект тӑрӑх Мускав ҫыранӗ ҫапла пулмалла. Анчах ку тӗслӗх кӑна. Хальхи вӑхӑтра ҫула юсама хӑйсем тӗллӗн лартнӑ суту-илӳ вырӑнӗсене тасатма пуҫланӑ. ДОСААФ та хӑйӗн вырӑнӗнчен куҫӗ. Ҫыран хӗрринчи кимӗсем ҫухалӗҫ. Яхтӑсен клубӗ ҫеҫ кунтах юлӗ. Ҫӗнелнӗ Атӑл ҫыранне хулара пурӑнакансем килес ҫулах хаклама пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Ольга Пырочкина, Игорь Зверев. Усӑ курнӑ батарейкӑсемпе лампӑсене нумайӑшӗ ҫӳп-ҫап витрине е урама кӑларса пӑрахать. Унти сиенлӗ япаласем вара тавралӑха, ҫын сывлӑхне витӗм кӳреҫҫӗ. Сӑмахран, пӗр батарейка 400 литр шыва тата 20 тӑваткал метр тӑпрана варалать. Ҫакна шута илсе авӑн уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче тӗп хулари Лакрей вӑрманӗнче усӑ курнӑ лампӑсемпе батарейкӑсене пуҫтараҫҫӗ. Мероприятие энерги перекетлемелли Пӗтӗм Раҫҫейри Пӗрле ҫутӑрах фестивале халалланӑ. Усӑ курнӑ батарейкӑсемпе лампӑсене ирхи 8 сехетрен пуҫласа 20 сехетчен йышӑнӗҫ. Фестиваль программи анлӑ та пуян пулӗ. Флешмоб, экскурси, лекцисем, спорт ӑмӑртӑвӗсем ирттерме палӑртнӑ. Хисеплӗ куракансем, ҫакӑнпа кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.